As a way to give back to his people, the Principal and Vice Chancellor of the Milton Margai Technical University, Professor Dr. Philip John Kanu, has donated over 24 pieces of solar light system to 12 chiefdoms in the Bombali and Tonkolili district, northern Sierra Leone. The donation came about as a request made by the paramount chiefs of the district. In a statement, Professor Dr. Philip John Kanu said this is one way he thought it fit that he can give back to his people. He further noted that the donation came about when, some time ago, he invited all the paramount chiefs to his village. With their visit, they saw what he has done there, and they made a passionate request for him to extend the gesture to other chiefdoms of the district. Wɛl, as wi ɔl no se wi de kam towards elections, ɛn paramount chiefs dɛn gɛt a very strong role fɔ ple fɔ mek shɔ se di elections we wi de kam into so, i bi peaceful, i bi free and fair. Pɔsin nɔ go fred fɔ kɔmɔt fɔ go vot, ɛn paramount chief dɛn gɛt a role fɔ ple. Yu no, paramount chief na di custodian of the authority na di chiefdom we gɔvmɛnt gɛt ɛn ɔl di pipul dɛn, bikɔs na pipul dɛn de vot fɔ paramount chief. So wi jɔs fil se at this moment we elections de kam, paramount chief fɔ gɛt di environment fɔ bi brightened. Na dat mek dɛn bin dɔn rili put da request de at one time we dɛn bin go na mi vilej, dɛn go si ɔl di tin dɛn we a dɔn du na da eria de. Na in dɛn bin aks mi fɔ lɛ a ɛp dɛn wit tu tu layt. Bɔt wi tray naw fɔ mek shɔ se wi gi dɛn fayv fayv layt. So di 12 chiefdoms na Bombali District ɔl gɛt. Dɛn wi dɔn achieve sɔm na Tonkolili District. Wi bin ɔlso dɔn gi sɔm chiefdoms dɛn na Koinadugu District, fayv chiefdoms na Koinadugu District we a bin dɔn gi layt. Ɛn ɔda vilej dɛn na Kailahun, a dɔn gi layt de. A dɔn gi layt na Moyamba District. A ɔlso dɔn gi sɔpɔt na Pujehun District. So dis tin we de apin so na Bombali, nɔto Bombali nɔmɔ. I de apin, Tonkolili dɔn tes, Koinadugu dɔn gɛt, Kailahun dɔn gɛt, Moyamba dɔn gɛt, Pujehun dɔn gɛt. Di plan naw fɔ rich di ɔda distrikt dɛn, bikɔs a jɔs fil se layt, wi we de na dɛn skul dɛn, layt na di tin we de gi to pɔsin we nɔ de ɛva fɔgɛt yu. Bikɔs ɛnitɛm we nɛt kam, i si da layt, i de rimɛmba di pɔsin we gi mi dis layt ya. Na dat mek ɔlman de tɔk se, "Kanja, Kanja, Kanja, Kanja," bikɔs na di layt we i de gi. Ɛnibɔdi we de bring layt, i dɔn bring a lot of peace na da eria de. A gɛt a lot of pipul dɛn we de gi mi sɔpɔt, bɔt prominent of dɛm na President Bio ɛn in wɛf. Dɛn de gi a lot of support. Yu no, wi nɔ go want fɔ put pressure on dɛm. Lɛ pipul dɛn nɔ se, "Oh, well, what about we, President? Way yu nɔ mek lɛ wi yɛri?" Bɔt we yu go mit prɛsidɛnt, yu tɛl am di specific request. I go kɔl tu, tri pipul dɛn se, "Bɔt dɛn chif dɛn, dɛn se dɛn want lɛ dɛn ɛp dɛn wit tu tu layt dɛn. Wetin yu go ebul ɛp?" Ɛn dɛn layt dɛn na di nyu layt dɛn, na 200 watt, we wan de kɔst 3 milyɔn. Di wan, di pol nɔ de de, na 3.7 milyɔn. Pol nɔ de de. So, nɔto smɔl mɔni fɔ gi dɛn layt dɛn de to ɔl di chif dɛn na Bombali District, gi sɔm na Tonkolili District, Koinadugu District. Nɔto smɔl tin da wan de. Wi de ɛp fɔ install nɔto layt nɔmɔ, wit poles. Di layt nɔ go ebul tinap if yu nɔ gɛt pol. Pol dɛn ɔl de de. Na ɔl pol ɛn dɛn ɔl dɔn fiks fɔ mek shɔ se dɛn gɛt di we we dɛn go ebul tinap ɛn gi di layt to di kɔmyuniti dɛn usay dɛn chif dɛn want fɔ put am. A gladi fɔ du am bikɔs mi na dɛn pikin. As a tɛl una, mi na Philip John Kanu frɔm Bombali District. Una kin se Bombali, na Bombali District. Speaking on behalf of his colleagues, paramount chiefs, the chairman, Council of Paramount Chief, Bombali District, P.C. by Borough Mabure Nsak III, thank Professor Philip John Kanu for extending the gesture to them, and also thank His Excellency President Dr. Julius Maada Bio for allowing their son to serve the country. He further stated that Professor Philip John Kanu is not only their son, but he is also a role model for their upcoming kids. He also thanked Professor Philip John Kanu on behalf of his colleagues for making them proud. Wɛl, at one point in time, wi pikin, di Professor Philip Kanu, wi bin go na in vilej. Na we mit di layt, byutiful layt dɛn we de layt na in vilej. Wi ɔl bin go de di tɛm we di prɛsidɛnt kam. Di tɛm we Julius Maada Bio bin kam, wi go mit am de. So na de wi si dɛn layt ya. Na wi se, e, wi pikin, wi dɔn kam si fayn tin na yu vilej o. Yusɛf, yu nɔ go ɛp wi lɛ wisɛf gɛt? Wɛl, i nɔ bin tɔk. I bin jɔs se wi wɔk. So tide, i dɔn kam gi wi fayv fayv layt na ich chifdɔm ɛdkwata fɔ go put na wi os dɛn ɛn arawnd tɔŋ fɔ lɛ pipul dɛn, lɛ wi vilej dɛn layt. Ɔl di 12 chifdɔm na Bambalu Distrikt, ich wan de gɛt fayv. Wi gɛt Mara Chifdɔm, wi gɛt Ngowao Chifdɔm, usay wi de so tide, wi gɛt Bambalu Sebora, wi gɛt Bambalu Siari, wi gɛt Gbendembu, wi gɛt Saproko Limba, wi gɛt Biriwa Limba, and so on and so forth. 12. Nɔ, wɛl, dɛn layt ya, first of all, wi go put wan ɔ tu na wi varanda ɛn na wi bare so dat wi kin gɛt mitin sɛf we ɛnitɛm naw wi go de ol mitin. Wi nɔ go wet se, e, nɔ, tɛm dɔn dak. So frɔm de, dɛn wi go put sɔm na di ɔda strategic areas of wi villages. So na vɛri gud tin. I go ɔlso impruv ivin wi pikin dɛn we go wan stɔdi, akɔdin to di wattage we wi si, dɛn go ebul go ɔnda de fɔ stɔdi. Wi pikin dɛn we gɛt fɔ go na yunivasiti, de tray fɔ gɛt dɛn rikwayamɛnt, i gɛt fɔ ɛp mɔ. Ɛn dis yɔŋ man, lɛ Allah kɔntinyu fɔ blɛs am fɔ wi, bikɔs in affiliation with the government of the day, it's a big blessing for us in the Bambalu District. Highlight of the program were the distribution of the solar light system to the different chiefdom heads. For Star TV News in Freetown, George Elliot Sam reporting.